Kachinghon korte atum, neli nangtum aphan aphrangsi kardom nangpilo, kardom. La non neli kaningje damji alam abangke thangnat alam ta kali. Sita la arnisi neli kaningje apot alam abang nanglitum news piponlo. Heno aphan kali mesen. Puvoiphit sita neli ta, lake neli mena alam lo. Neli ning aklong pen kaningje alam po, lake neli ning aklong pen la neli methang a-channel along pensi lake neli pilo. Lasi lason thakthak nanglitum ta kepiponji ning hang pulotangte nanglitum a-capacity lapen nanglitum ning kehang pen le piponnon. Nanglitum alam ta neli ta karju kangtunglo. Apotsi nanglitum aphan nangkelang selet pu alam kali, la nelitum a-video lake neli methang lo. Nelitum, neli methang, neli capacity, neli akekroi, neli akemang, neli ning kehang pen kepaklang alam lo, ladak neli paklanglo. Lasi nanglitum along pen ta neli kelangji aphansi ning hanglo. Nangtum ardi ko-an doma la ta neli kelangji aphansi ning hanglo. Neli ardi ke neli chepaklanglo. Lasi korte lapen ingjir atum, la neli video along pen ako ke-en thu kepaklang thu li pote neli lam le thotsi neli kachelang thu ke alim asi avedetlo. Nanglitum ta ahok APHLC aning hang nangning aklong alam do li putangte chepaklang ingot. Lake nangtum ardi lo. Non abangke neli methang ardi ke la neli methang a-channel along pen neli chepaklanglo ke mati di. Lapusi neli nanglitum aphan nangchiningrilo. Lapuson li pute lake ale avedetlo. Isi neli lam thotsi nangtum ta paklang thura li pute nanglitum along abang ta ardi ave thudetpo. Longri khei kachinghon li putangte, inutvet alam apo, inutvet akam pole kechun unji kali. Lasi la nanglitum kepaklang a-video abangke che-remove det asonte mesen pusi neli pu, neli ning kamatha alam ke lapulo. Lasi la pini non neli kaipu damji alam abangke, lahin lahin akorte ingjir atum sitame namena mena pen chepaklang ingot. Nangli mena mena pen le ningje ra video le chebonaiji, ajat along le nanglitum chepaklang dunji sita chepaklang do ingot. Nanglitum news pigo pipondetlo. Isi matha dam phrui phrui pulotangte kachethang si kenang pu neli kepachethang raji aphan kali. An chethang ra nangji pule neli kemang dam kali. Theli nening aklong chepaklang dam alam. Lapen halatum aphan ketolona dun alam. Halatum aphan kamunthi dun alam si nening along kevang alam ansi neli kepaklanglo rat atum aphan. Si nanglitum ahin pen tame, rat aphan kepaklangji aphan abangke nanglitum aphan ta neli ta nangkelang kangtunglo. Neli methang a-video lapen neli methang alam charju reji ke neli ke ning ta hanghelo. Neli akemang ke la-anchot. Longri khei aphansi neli kemang dam pen apot, lapen Angtong Ingti, J.I. Kathar, Gorsing Timung, Samson Teron, lahai atum a-character alamsi neli ahin pensi kepaklanglo. Nanglitum ahin pen ta paklang ik tha pusi neli abangke kamatha dam. Nanglitum news pipondet pu, ning oi ke ave. Ning oi ave sitame nangtum alamsi neli karju kangtung nangtum ta. Nanglitum la neli video paklang ponchot pu abangke thangta ale avedetpo. Neli kaningje tanglo, neli kepaklang tanglo, neli character lapen pilo, neli akemang, neli ning kehang pen kepaklang alam ansi charju longchotpo. Lapusi nanglitum paklangji li putangte, paklangri pute kali, isi abangke permission neliphan ta nang-arju check nangji apotlo, dorkar pute. La nangtum arju check pu asonte, paklang hian paklang. Sita ha theklok mirak ko arni sita neli halabangso, laso next video along ta neli asap o lam than chomlo. Theklok mirak pen abang chokche. Theklok mirak pen abangke kam rore. Dei. Lasi nanglitum heno pupe mesen, paklang ponlo melo, puvoiphit sita neli ta nanglitum alam ta karju kangtunglo. Nanglitum si la-an kachesong ba, la-an khei longri aphan ning hang pulote, pilo. Isi aron si dam nangji pusi neli pudam. Aron along pen le dolo nang aron bele klem lonang. Anuttin ta chepaklang nangji. Lapen chepaklang dak hai nangji. Nahok le nanglitum doji sita. Kachinghon korte lapen ingjir atum. Pirthe alam lahai lapu laben pen chipu-i nangne, lapen ining cho-i nangne, lapusi paklanglo, melo, isi abangke, puvoiphit sita, nanglitum ahin pen ta chepaklang ingo, anuttin ta ijakong do, ihorang do mati di, ibidi do, isore do. Nanglitum alam ta neli ta karju kangtunglo. Nanglitum alam le nangpaklang tha kimi he. Nanglitum ardi ta chepadodun tha. Neli ardi ke neli chepilo. Neli akekroi kemang ke neli ke chepaklanglo. Lapusi nangtum kepaklang ponji abangke, Nanglitum ahin atum ning mukhore, lapen komat me along pen la kovan thunu. Lake neli kepeklang tanglo. Neli pini an pading o-e la-an chotji kaningjeji. Cha lasi neli non ison alam pu-am thupo. Pom ba badu akorte badu angjir sitame nangtum jongsi ako pini neli lang epache tak pon thuji nang ning hang lang le pote nanghumri ngo. Neli tomo sitame ba khei longri chesong amo sitame neli nangpidunji. Neli nangchepaklang dun thuji. Sita lake paklang tang video po kepaklang thu abangke neli di ning hang helo. Lapen hala aphrang netum a-video, netum a-content nangkechonghu dun atum sitame nangtum chi-remove ik da si kemeji. Ilitum khei hiyan, itum Karbi hiyan, itum tribal hiyan, tu choi po lahai, ilitum pu i-content kechinghu seroi re abangke. Anuttin ta itum channel dolo, itum account dolo, hala abang le chedamre pona, chepaklang ngo nanglitum. Aphrang la neli content nangchonghu dun akorte jir ta neli choningrilo, lake ilitum chepu, piloma. Ibeng chingtip thap re nangnelo, lapen itum chardong charpat re nangnelo. Lahailo neli ponji abangke. Lasi badu akorte badu angjir sitame vang ingon jongsi nangtum kopine tomo tomi, pine ilitum aron alam lahai le charju ingtung duk re pute neli thek an atum nangpaklangji. Lahailo neli an alam pading lo, lasi la itum pilo kachingtip seroi abangke ington iklo na. Itum kachardong kacharpat abangke nangne. Neli itum ke bang content en dunde, bang content along netum kechonghu dunde. Lapusi la aphrang kechonghu tang atum ta nangtum ta, netum aphan pahek ta korte ingjir atum ta kangjinso, nangjinso tha. Netum ke kangjinso si energy keding ta neli ke nangpupedetlo. Lason athak ke lapu le klem ra nang pute netum ta klemthe. Sita klem nangne, chonghoipo ilitum khei hiyan, lapuson le chiklem rong pute, kachingthur dunji aphan ke avarsai sa avelo, kachingthur dunji aphan abangke thekthelo, kengkam chior thekthelo badu ta. Patekung phitji aphan, kapachingkoi phitji aphan, klem dun rong, sik dun rong le pute lake, badu korte ingjir ta, badu a-news keklem atum sitame, lake ali si avelo. Lapen bang a-video kechonghu pen kepost dun thap, bang a-video kechonghu, bang a-video along ke-en dun pen, kopilo, lang percentage kechepadoji pu keklem atum abangke lake neli ning hang helo. Nanglitum jongsi nangli lang le pute, vang o, tomo tomi neli thek an, neli, nangtum hak kejo neli. Lam ithe nangtum dorkar le pute neli nangpidunji. Lapen neli akethek an abangke neli ning chepao he, nangchepiji. La neli capacity lo, lake la neli kam lo, la neli kepaklang tang apot la lo kot abangke. Ya piloma nanginghu dun nangnelo, paklang nangnelo. Ako kaprek paklang nangji lang le pute nangtum nanghumri go, neli ning o-e, vang on, neli nangpiji. Lahailo neli singjam do kareng do, mesta chitheklok amatsi, along, along, along rong lapu lo putangte chokchedetji. Badu along le klem pidun seta lake chokchelo. Jo, labangso aphuthak si neli podap, nangtum aphan nangchoningrilo. Charvo ik nang, nangchoningri pensi neli nangtum aphan. Neli lam thita ington koklo. Kardom.